Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, kaptura ona suspeitu na'in-lima ba kazu konfrontu iha Tuana Laran, Vila Verde, Dili. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira iha suku Vila Verde, segunda-feira, loron 21 fulan Agostu tinan ne'e. Nia informa, PNTL sei servisu hamutuk ho autoridade suku no líder arte marsiais sira atu halo kontrolu ba situasaun ne'ebé mak mosu kalan-kalan iha Dili laran, liuliu iha Tuana Laran. Autoridade suku sira, líder sira tomak, ne'ebé mak iha Manameta rai-ulun, para atu nune'e ita kontrola liga ho situasaun ne'ebé maka mosu berkalan. Ne'ebé to'o oras ne'e daudaun ita-nia situasaun la kontroladu, i ita ohin realiza enkontru ne'e para atu bele fó hanoin malu, orienta malu, atu nune'e ita bele haree ita-nia situasaun seguransa iha Manameta rai-ulun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.